La amazona gorjirroja es endémica de Dominica y las Antillas Menores, habitando en bosques húmedos de altura. Se trata de un loro de gran tamaño que supera los 600 gramos de peso. Tiene un color azul oscuro en la cabeza y el resto del plumaje es de un color verde oscuro con manchas rojas en pecho y alas. Se alimenta de semillas de un variado número de árboles en el dosel de la selva. También consumen flores y brotes de ramas. Su reproducción en la naturaleza es baja y suelen hacer pausas que pueden durar más de 2 años. La ruptura de hábitat y la captura de ejemplares son sus principales amenazas que la sitúan en categoría vulnerable frente a la extinción. No se reproduce de forma habitual bajo cuidado humano y son muy escasas fuera de su rango de distribución. Esta especie ha estado en Loro Parque Fundación, la mayor reserva genética viva de loros del mundo.